Өзің жақсың ба? Таку, өткенде тіге шалыңын айлығы көбейет деп аттың біле? Көбейбей қалды. Болды тіреме. Аманшылық болып тұрса көбейетті. Кеп ақша демес. Мұна адам жаш өткенден кейін ері шарқақ болып, кемпір шал өкі сөйлешіп, маңдады тескей отырып, чай ішкенге Құдай насip етсін деп тілеш керек. Ынтымақты болыш керек. Ошоны көріп, небере өсөт дегенде. Жестен бе? Жестен қап-қара жерге кірсін еліп. Жүрет та. Ана міне дейін. Қарығанда көзіме чөп салып атса, ана міне дейін, ана, оңол отекен дедім да, оңол сайын, оңол бойына жоғолу ататан. Бүгінде жоқ. Таку, тиге Құдай албағыр кел атат. Ана мен өзім чалам, мақұл бұ? Болып тұрбай. Кел, қарғанша оңол болған, аяғы сұйық чолок. Қаяқта жүресің, жалмаңдап, таң атпай, Таң атпай, айнақаныңа бардың бе, жайнақаныңа бардың бе, жүрдің да, екі шұрқияның ортасында, Адамдың ойына келбеген нәрселердің барын танты беріп, ел жұрттың барына шерменде қыл бүтмек болдың ғой, Құдай албақ. Міне қылым шерменде қыл отасың, бірдекен айтып қойса да шерменде болып қалады дейілі. Үш шерменде қыл айтып бересің де сен, Мен міне қалып айтып атам, Асманнан алып айтып атам бұл. Қаяқта жүрдің, таң атпай? Қаяқта жүрдің? Уй айдап жүрем, уй, Құдай албағыр. Өткенде парламентте депутаттардың біреусі малғада налог салыш керек дегеннен, біреу жарымы көре қалды налог салы үрбесін деп, үнкірге шығарып келдім. Ушы тұрған үнкірге міне 3 саат жоғылдың. 3 саат жоғылдың. Анан момын қуыраған бұтменен қанша саат жоғылышым керек еле саға, Ансыз теле ұшынтып айтарыңды біліп, бұтымдың орығанына қарабай, чұрқап келдім. Өйдегі айылдағылардың бар оғыз ашылған мойынша қарап қалышты. Бұл байқұшқа міне болған деп. Бірдеке де сөйлетім әлі, асмандан алып айтып атқан сөйле. Бірдеке шерменде қылдың әлі дей береді екен. Мен де қарап отырам, менде де көз бар. Ұғып атам мен дағы. Минені қарап атасың да, минені көріп атасың. Минеге қарабайм, қарайды да, мына қарашы мұны. Моғырекі қайсы жаш келінді сүреті, қарашы мұны, Қарасаң, жап жаш келінді екен. Құдай албағыр десе. Ачкіңді жақшылап, тазалап алып, қара Құдай албағыр. Ал жап жаш келін сен. Жөне тұршы. Өзіңді өзің таныбай міне жинді болып атасың Құдай албағыр. Ой, жақшылап қарасаң, чачы түйілі болып атат. Қарасаң мұнда, Бұл сенің 25 жаштағы сүретін Құдай албағыр. Ежеңдің қызының тойында. Балаң Тұратқа Нұрсұлтан Шортачан. Құдай албағыр. Çinele meneke minelim dıgırayın. Karaçı mel türeken bir tatna kay gelindeke minelim dıgırayın. Adam tanılgız kılıp özgörttün galin dıgırayın çalam. Hazır uşunu men desek gibi işirit ya. Elbağır dese. Bu senin 25 yaştaki süretün Құдай албағыр. Hazır 70'ke çıktın ayırması bolu. 45 yaştan üşütüp kalmak benim ben. Kayran gana sağa kor bulgun gana caştığım elimdi göreyim. Kurattın elimdi göreyim. Askerge getse bunu gütüp otur. 2 yıl gütkönüm istesem. Oy ölüp kara elimdi göreyim. Dura! Ben armiyaya vargan emesmin.
A 2 yıl men kimdi güttüm ana? Men kaydan bileyin kimdi gütkönündü. Este kimdi gütüp dürdüm. Este de, kimde esteyin? Alardım bari ölüp bütme. İyi ölüngem, ne de koyun? Celatacay. Adamdı tantıratmayın. Armiyada olmasan çalmangda da bir oku da jürgöndürsün da. Ana sen çok bolsan hele ben 2 yıl senin uyuңda жаңғыс oturuyor. Men sana ne? Jindimin biya. Men oşol okunun barın bütüp gelip anan seniminen tanıştım Kuday albağırı. Ömür boyu meni günü ölüp gelesin, özün ne kılıp jürgönüңdü bir Kuday'ın özü bilet. Emi düştön keyin bilip kalgan tura. Seni Kuday'dan albayt. Men uşu uktap kalsam ele bu eşler seni görbeyt, uşu eşteken sezmeyt de oylayt okşaysın ha. Mineni sezip kalıp jürösün da, mineni bilip kalıp. Emniyette de sezet da hey. Adam bolgandan sezet da ya. Aytçı mına hey. Mına ömüründe bir erkekçe aytçı lan ayın hey. Mına günde tünü 2 mal giyinip alıp kayakka çıkıp gelip atasın ya. Ayna kanıga varıp atasın mı, cayna kanıga varıp atasın mı? Aytçı hey Kuday albağır hey. Tuvaletke varıp gelip atan, tuvaletke. Günde 2 mal mı ya? Gede 3 mal çıkışka tuğur gelip atat Kuday albağır. Handa işen betekesin sen de giyin var, bar arkaman. Karap durasın ne kılıp atkanımda. Karacı nakaldı. Bar dep bunu tümele. Jaş kesinde taң atkansa gütüp jatkanım askel gelsin hem karıganda артынан çıkıp karap durat demişmin. Oy güygüzdün oy ölüңdü göreyni. Sen güygüzüp atasın bu ce men güygüzüp atasın. Oy güydürmey dele koy, süydürmey dele koy. Bugünden başlap ben senimle jaşabayım. Apamdıkına getemedim göreyni. Sen getpey kapkara jerge girsin. Sen 50 yıldan beri getem dep jürösün getpeysin Kuday albağır. Anarkandın atenesinde ol, meniki gözü türüyor olmasa kayaka geteyin. Hey! Atenen geçerle yakında öldük o 98'ke çıkıp. Özün 70'ke çıktın Kuday albağır. Bir de gidesene cihetim gibi cihet öyle baş türetelim de Koy, sen getkenden göre men getem. Koy gete ver, baleketim almay gete ver. Getem. Hey, getsen kıpınday da oylanıp kalmayayım. Göresin. Getem. Hey, gete ver, gete ver. Baleketim al, gete ver. Tapkal taşıgan var, seniki olsun, getem ben. Hey, tapkan taşıganın meniki emes, turat deyirdi. Oşol tapkan taşıgandı, tiki zalda alıp barıp aynakandın üyüne girgizip verim, akıl mı? Kukunyan alıp barıp jaynakandыкına girgizip verim. Ökömden baktuluğu ol, çolok. Ar namuslu erkek ayaldan dünya talaşpayt Kuday albağır. O sonun bar özüne kutlu olsun. Oy bare ver, baleketim almay, gete ver, gete ver. Men getem, sen adatınca arkaman telefon çalıp izleme unuttun mu? Özücünde oy büyük kurtulaydı bile. Bare ver, sadağım. Sen de tapkanın menen baktılığı ol. Mecdipuraçım beni de gütüp atkanlar bari. Kuday albağır. Gütü atsa bare ver. Davay, çao. Çal barkaman izleme. Elingdi göreyim. Şımı göçügüne kıpçılıp araң jürettan elingdi göreyim. Mende de şigenim var dep koyat elingdi. Kuday albağır. Alo. Taku. Biz ajraştık. Ovada. Jaş kesindili ajraşıp keteyim desem hem oңolуп keteyim dep oyladım delengdi göreyindi. Oңoйлуу кайра жогулуп атпайбы. Я. Тако. О, кашат жакка түшүп, тиги Кудай албагырды карап коесуң. Неге? Эми айнаканды кетип атабы, же жайлаканда кетип атабы адамдар. Я. Кандай? Кандай? Силердикинде отурабы? Берчи трубканы. Kuday albağır, ayerde mini oturasın emi ya. Gelip darını içmeysin, bu vakit saat ötüp ketmedi mi? Bir yerde mi ton koyup davleyle götürülüp ölüp kalayım o şuntu ya. Bol tez gel.
Құдай албағыр, мен дарыңы даярдап тұрайын. Әйдіңізді керек. Тақыр бір оңыз болған екен. Мына, іч. Түшкі дарың. Ушунун барын ба? Барын болды неміне, ойма шығарып атамы. Доктырдың жасқан дарысы. Бұл түшкің әлі, кешкің тұрады тияқта бір қарап қоған. Барын ба депті мені. Ömrümde bir jolu erkekçe çının aytçı. Sen hazır aynakanına vardın mı? Çeçe aynakanına vardın mı? Aytsak bu dağlar aytsak Abdullah İmamoğlu, Narınbek Молдабаев. Шоң рахмат, бар болыңыздар. Ыр кечебизде уланталы, өзгөчөлөнгөн үнү менен калың элге жаккан, өнөр ордосунан өз ордун тапкан, бүгүнкү күндүн күнөөкөрү алдыңыздарда Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Гүлзада Сартмырзаеваны кол жаап тосулалы. Гүлзада Сартмырзаева. Sorsak seken bundan gerekli durmat için kalaltımızdan. Kimi çok akım aytkanday, jeri sorusu akseken, görgöndö gözü taldırgan göp jerilerden babalar, ay günügan tevi tap edin. Çadır öңdü dünönüne, çalkaya çatkal gökbire, görünmey gözden uçkanıgı, bөгүндө куштар бөгүндө шуңкарыгы, көкжирек тауқардай болуп көйгөлүп, сары челек өлүмү келеме. Тоғыл акын арзыганы, алынған сулуу жеректен, мыя салып үчерген таланттуу элдин көреген, токтосун акын таңшыган, торгойлордун ичереген. Аксыдай алтын керимдени, асылдары далай төрөлгөн, темир кулучунай төлөгөндө, элимде даңка, жеримде даңкаңы бөгөгөн, жеги жок акын айткандай, жеримдин өсүбү бөгөргөн. Жеги жок акын айткандай, жеримдин өсүбү бөгөргөн, жер соорусун аксекен. Гүлзада Сартмырзаева.